Pakaitampukan, kadagiti agduduma, apasamak itibiyat. Mang tadrayaw, kan liwliwa, kada kayo pagganmi adumdumngan. Paglinglingayan, kabayatan tiin kay panagtrabaho, ken panagin inana. Ay nawaw! Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaang nga ipakaam mo, nga agmay salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Naggapuan ti semento kan landaw iti paraangan niyaw Conchita anak kaw. Ninanang mo't, paggapuan na kumangay. Ay nawaw, apay adinak diritswan. Ginatang mi dagita para iti arapaap mi amansyon nanang. Ah, nangalaan nyo iti kwartayo nga inggatang yaw. Kaswildo nila kay ko Sigurado ka? Ninanang mo't, pangalaan mi kumangay. No apay ngamin atalandok kan simintumot ti ayan ti atensyon yo. Makimisa kayo kadiitawin no. Makimisa ka. Iso nga rod ngay mayak tadagasan ka. Agkuyog ta a makimisa. Agtugaw kayo pa'y nga rod. Urayan nak, tagdigo sakpay. Ay katagawaam diyak kaya ti maladaw. Wan ka di, mabit lang daytoy. Danag yun aya. At damatan na urnong asiminto kan landok lakay. Ituloy man ang timang ipatakdar iti mansyon nga arapaap ta Wan bakay, ituloy minton bigat, tanalpas matan ti kontrata may. Darat laangan ti magatang. Wen, ada tinurder ko, i-deliver da ka no into lagsapa. Manungal daw asaan kay nga agtrabaho ngay. Depende ano ka ano nga agpakontrata da manay. Anya ti ko natibus mo aya. Agteksto ka no adda manay. At damot siguro ti ipakontrata daan niya. Apay kasta ti reaksyon mo. Wan tamadanagan nakmat tan lakay. Saan pa'y analpas ti mansyon ta? Kasapulam dagita kontrata tapno makumpleto. Ay nawaw, awan rumba nga pagdanagang bakit. Sakpay di ko nam. Mangyawid aktumanan iti materyales no adda manan agpakontrata. Wan tapno saan nga isupay a paggastusan ta. Good morning, Mari Conchita. Kastamat kang ka, Mari Wilma. Sumrek ka, Mare. Saanan, Mare? Umay ko la isubli ti martilyo a binulog nila kay ko kada kayo. Tinarimaan na matlaangan, titawa yung Mare. Un, Mare, nalpasan. Ne, kukwayo dagita ang materyales, Mare. Wan, Mare. Naimbag kayo pa'y, Mare. Gimatang kayo manan iti materyales para iti mansyon nyo. Kasta talaga no nagagattimay sa atao, Mare. Sana ulatan na. Dakil siguro ti sweldo nila kay mo niya. Medyo, Mare. Ay, da kami nga ta. Ay, nagngina mo nga min ti materyales. Iso nga aging gaita kat anusan mi ti balay nga impatawid dagiti dadakkel ko. Kaadan to, Mare. Tiwala lang sa Diyos. Sa di no tinagapuan ba kay? Ay nawang, di mo't nagpakadakan ka. Mangisubli lang iti martilyo timbagam kanya. Ngam nabayagan ka may. Wala, tanaki-istorya akpay iti kumarek. Anya ba nang tinagsaritaan niya iti kumarain? Dagiti materyales iti paraangan dalakay. Apay ti materyales iti paraan da. Umapalaklakay. Maituloy man yung tibalay nga ipatpatakder da. Kadata, awan pa'y narugyan mat. Agan anos talat ta nga aging gaita. Siyempre, at dati kontrata da pari dyan eh. Bayam, gumatang tanto mo iti materyales. Numatsyambaan dati met apresyo tinatang bakit. Kurang pa'y ngaming turnong ta. Asino ti kinasaritam iti silpon mo, lakay? Tibos ko bakit? Ni Madam Mariana. Anya ti intawag na. Anya kumapay ngay. At damanan ti kontrata. Di manayunan manan ti materyales para iti mansyon talakay. Tangiwat mo bakit? Amang ano at damakang nagkangga. Pasensyakan. Naragsakak laeng tamalpasan ti balay ta. Wana,
iti saan nga agbayag, malpas to day ta amansyon. Ay na, magagara naklaunay lakay. Mangindasar ka man kiti iti kanun bakit? Mabisbisin ako. Okay lakay. Mangidasara kon. Sumarunukan to iti kusina. Aga, samanta materials nga inyawid mo lakay. Nagadon. Siyempre tapno mamamingsan ti pa-deliver. Sobrang samo dayta. Okay lang, bakit? Ada na panunot ko lakay. Ay nawaw, anya man day taan na panunot mo. Anya nga ta, no pagkwartaan ta tidaduma dita. Anyat kaya't mo asawan bakit? Ilako ta tidaduma asiminto ken landok. Tapno adama la ang maigatang tidaduma a materialis Ayunan niya. Mayat day taan na panunot mo, bakit? Pagkwartaan ngagpaiso da kita a materyales. No maipapan iti kakasta abanag, nalaingak ang mga diskarte lakay. Agsapol ka nga rudan iti bayer, bakit? Wun lakay, kung takak dagiti gagayem ko. Siguradong adamay at agumatang. Adwam to ti iyawid mo untun sumarunaw, tapno dakkel mat ti kwartata. Un bakit? Naynayunak to. No kayat mo agad pagdublik pa'y. Kukwayo da kita materyales, pare dyanay. Un pare. Talaga gaya madakkel ti masuswil daw iti kontrata yo pare. Ay wala pare. So makagatang kami iti materyales. Ang mga kunak no kasapulan nyo pa iti trabador pare. Tagaplayak man man. Sayang. Napaya sayang pare. Naladaw kan pare. Kompleto kami mo time. Sayang agpaisa no kasta. No bilang lang. Adal mo ti gardin nyo pare. Asino nga iti mga iwan ka dagiti mulay yun wag trabaho ka. At dani bakit ko pare? Kaya't kumutag trabaho. Takas makita kat mayat sama ti kontrata. Dagos ngagprogreso ti biyag. Teksan kan tulad ta. No adda bakante pare. Ayun man pare. Agyaman aklaw na yang. Adda na patag nga ibagakan ka, Kaloy. Nga ti bakang. For sale ka no ti semento kan landok damari Conchita. Anya? Ilakla ko dati daduma ang materyales, ta sobra ka nung. Anya ko mo itano ilak na ako da. Kanapa yung ilako da? Sobra ka nung nga rod, lakay. Nalakalaang ti panangilako da. Nugatangan ta, makatipid ta. Apa yung ilako da itinalaka. Kat nangina ti materialis ita. Di malugi da. Isumat timbaga ni Mari Conchita. Adda ka no discount na. Sino mat nga iti kaya't na amalugi? Ay basta, gatangan ta day jay. Sayang lakay. Aguray man pa. Tapag panunutan ta na saya at bakit? Saan ang mabalin lakay? Ang mga numabayagan kang agpanunot kat maunaan ta. Ipa-reserve kulatan, tapno sigurado adata ti makaala. Apay ngay, impa-deliver mo ti materialis iti balay dawil maakumaray. Ginatangda nga rudan, nanang. Ay nawaw, ginatangda ko nam. Wun, apay ka day. Na, apay nga inla ko yaw, kat saan pa'y mo't analpas ti balay yaw. Gumatang kamin tumanan ananang. Anya, No agswildo nila kay ko, di gumatang kamanan iti materialis, nanang. sa balit agparparik na kanya ka. Anyat kayat yu asawan? Agpudno ka man kanya ka na ko. Sa dinaw ti pangalalaan nyo kadagijay a materialis Mamin ano ka di nga ibagak kada kayo aginatang minanang. Mariknak nga dailimlimad jo iti asawam. Ninanang mo't. Anya ko matiilimad mi kada kayo ngay. Ang mga no tinaktakaw nila kay mo dagita a materialis iti pagtrab-trabahuan na. Nay, saan Tila ibagbagayo mo't. Saan kami nga agtatakawan niya? Agasam man na ita materialay sulma. Amom no mano ti binayadak di talakay. Manungan. 10,000 lang. Ay nawa. Kano nagadaw? Isula ang matisiningir ni Mari Conchita. Talaga sa balit agparparik na kanyak bakit? Anya mananday tangag parparik na kun ka. Nangina ti kasta materialay sa sentro bakit? Saan lang nga 10,000 ti balor da kita? Di ka pa'y agyaman ta nakatipid talakay. Ay. Agdan samot milagrong aramidan da dya pare dyan ay. Ang mga nutak-takawon na kita materialize. Imposible mo't nga ilakod da day tay ti 10,000.
Nupod mo ginatang da. Ayan nga ti inyawid mo asiminto kan landok lakay. Awan, bakit? Ay nawaw, apay nga awan. Nailako kung ti inyawid mo idi na minsan. Ah, asino din ang nilakwang? Ni Mari Wilma Ada ti 10,000 talakay. Inlakok aminan, tamangalakan tumula ang manan. Sayang, tawan mo't naiyawid mo ita. Uni nga rod, saan nga min ang nag-awid ang iti katrabahwak? Iso sa anak ang makatiming. Itaman pa'y. Dayo nga min dagijay. At ayo ti lugar da. Iso akasadot da tagbiyahe. Awan pa'y nga ron mailako ita Awan pa'y bakit? Inton sumarunong tao. Masapul nga daman ng iyawid mo tanay. Nailakok amin, kat saan pa'y analpas ti mansyon ta. At damot kid di pangalaak bakit? Masukatan daw. Pinayaban na ka no, Madam Mariana. Wan, kat uray saan ka pa'y asumrat, Johnny. Ne, apay ngay, Madam. At na nakasaritak agayam ko. Isupay laang timakam mo iti kontrata adi mo na ilepas. Saan lang mabali na sukatan dak, Madam? No saan lagapo kanyak? Awan dagita trabahador. Apay, kayat mo ti mapabainan? Anya ti kayat yo asawan, Madam. Amok ti kalukwan ngar aramidam, Johnny. Isumat gayam anabiit maibos dagiti materyales. Tagayam, iyaw awid mo ti daduma. Ha? Madam? Pasensyakan, ngam nakapangedeng ako. Sukatan kalatan, tapno saan nga isupay apagparparikuta. Madam, masyan ka kumakanyak. Saan pa analpas ti balay me? Agsapul kay kisabali apagtrabahwam, Johnny. Ah, Jak kayat ti empleyado, adi na ammo ti makontento. Kan saan lang aday ta? Taktakawam pa'y dagiti materialis ko. Anya ti parikot ayala kay. Dua aldawon adi ka makasarita anasayaat. bakit? Awanin ti trabaho. Ay nawaw, kasanong awanan? Ti kontrata yung ay. Saan pa'y mat analpas day chay? Inikatdak ni Madam Mariana. Anya? Naamuan na ti maipapaniti panagtakaw ko. Iso asinukatan na kadagos bakit? Kat, kasano nga rudan ti mansyon ta ita? Sapay inlakok amin ang materialis kini Mari Wilma. Sigurado adi na kayat nga isubli day jay. Kunak tumal! Nay, Ah. adda kayong magayam di tananang. Itay pay, iso anangag ko tinagsaritaan yung agasawa. Nanang, Kunak tumal! Naggapoy ti takaw dagita materyales. Mas daawak nga men, tainla ko yuki de itinalaka, kat amo yung matanangin na ti materyales ita. Kayat mila ang amalpas di balay nga arapaap minanang. Ay, unay kayong. Kaslasaan kayo ang makimismisa iti kasta nga inaramid yaw. Anya ngay ita, da kayo maalaang tinaawanan. Ay, unay ang dagijay nga agasawa. ah, sino nga gasawa bakit? Damari Conchita akin pari Johnny. Abay, anya tinaramid ta? Ay nalakay, naggapo magayam ititakaw ti materialis aginatang ko kadakwada. Kung naktupay ka. Sapay na aramat mo't aminan. Saanan ang mabalin ang maisuplay? Apay nga min, ginata mo pailaan. Basta siya, awan basol ko di talakay. Inosinte amom dayta. Makatawan man ang tinapalabas. Ngam saan pa'y analpas day ta balay. Awan mo nga rod mayat nagpakontrata kanyak, bakit? Si kantumo ngamin. Ay nawa, di nakpabasulan Ta desisyon tamot adwalay jay. Basol mo tadi kamot ngamin nagananad. Anya ngay, natiliwan nakalaka nga rod tabusyaw. Agan anadak mo't bakit? Naira na laang day dyan niya. Kat, anya nga rodan ti planom. Bakit? Anya nga tanong agabrudak. Ijay mat, Iti ayan ti kasinsin ko hiring da aya. Wan, ipadas kong tuman ngagpaiso tagaplay. Tapno malpas mo't ti arapa at taabalay. Agabrod ka magayam dyan ni anak ka. Wala nang, ipadas ko mantigas at kuya abroad. Una tapno malpasan tapalayaw.
Wan nanang. Ngam na kita amlaan nga. Taamangan no aramidom ijay tikas itinar-aramid mo dito. Saan na nanang? Di akong katagtakaw. Narigat ti may sagmak. Ayun narigat nga agpaisaw. Anong sa nyo kailangan dagita po ko Tulungan nyo kailangan ni bakit ko. Wen, siya kun ti makaam mo kadagiti apo ko. Ano sam ti mayadayaw tanay, awan mo ti pagtrabahuam dito. Tapno malpas mo ti mansyon nyo. Ibagam kin ni bakit mo, taidulin na anasaya at ti kwartayaw. Wan nanang. Kas kanayon ko nga ibaga, nalaglag ang tirik na no dagiti arapaap tayo, ket nagunud tayo, babaan iti nasaya at tawagas. Hello, bakit? Agpaw itak man na niti kwarta. Wan man, tapno ada ipasweldo kadagiti trabahador lakay. Gumatang kanto matlang iti materyales. Tapno malpasin ti mansyon tayo. Nada mabate, idulin mo pailaan para matlang iti masakbayan tayo. Wan lakay, kasta ti aramidek. Ay wan gayam, planok ti agnegosyo lakay. Kanya negosyo nga Agluto ako maiti merienda, ta iso ti ilako. Sika ano ka ba alam lakit di bakit? Sapay at dadag iti ubing. Tapno matulungan ka matlaangan alakay. At damat ti sweldom apagpuunak, kung maipapan ka dagiti uping, at daninanang akatulungak. Mala, sika ti maka mo bakit? Planwam anaimbag, tapno saan amasayang ti kwarta ang nagrigrigatak dito'y balasiw taaw. Danda ni malpasan ti mansyon nyo Mare Conchita. Si kakit dimot, mare. Pudnomat, Mare. Kasla mansyon ti balayo. Nagdakkel si ka. Naimbaglaangan tanapanunot nila kay ko ti agabrod. Wen nga rod, Mare. Sipod nagabrod nila kay mo. Kat dakkel ti nagbaliwan ti biyagyo. Mayat itirik na, mare. Ayun mayat nga agpaiso tirik na. No dagiti arapaap tayo kat nagunod tayo babaan iti nasaya at awagas. Awan ti pagdandanagan tayo, Mare. Nalpas matlangan ti mansyon nyo, anak ka. Wan nga rod nanang, kamaudyanan na. Kano nga rod nga iti Thanksgiving. Mauray pa iti panagawid nila kay ko, nanang. Sa bagay tapno kompleto kayo asa nga pamilya. Wan, nanang. Nay, agun-uni mo ti cellphone mo. Asino nga iti umawawag? Nila kay ko, nanang. Naaproban siguro ti bakasyon na. Ay, sumbatam nga rute na anak ko. Hello, lakay! Bakit? Good news! Makapagbakasyon na kintin sumaron na bulan. Ay, kat nasaya at ano kasta lakay? Matuloy ti Thanksgiving no kasta. Un bakit? Sikapay lang ti makaam mo ang mga sikaso dita. No problem lakay. Siya kun ti makaam mo iti amin. Ti panagawid mo laangan ti panunutam. Ay, nawaw! Ditay agaramid iti dakas tapno magunod tayo laang dagiti arapaap tayo. Laglagi pan tayo kuma, analaglagan iti rikna, no ti arapaap kat nagunod babaan iti nasaya at awagas. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay. Ay, nawaw! Programa, apakay tampukan, kadagiti agduduma, apasamak, itibiyat. Mang tadrayaw, kan liwliwa, kada kayo, pagganmi, adumdumngan. Paglinglingayan, kabayatan, tiin kay panagtrabaho, ken panagin inana. Ay, nawaw! Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaang nga ipakaam mo, nga agmay may salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa Balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen apakasaritaan.
Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Saan mat siguro ang maitayab ti bubong tayo, nanang? Ay, wan, mabalinan day taro si anak ko. Ay nawa, inatar aramidan niyo adwa. Kung kumpurmi mo tigal-galot yaw. Ada sumangpat abagyo, kat napiksa ka no. May mayatan tinakasagana. Kat no giniinit, Mart. Ay, nawaw. Saan tayo amarik na tawan pa'y nga road? Awan pa'y matgayam kat. Sumangpot pa'y laeng. Nupay kasta, may mayat anak kasagana tayo. Awan na katawaan da kayo dagiti karoban lumakita dati kastang inaramid yo. Kung kumpurmi tigal-galot yo. Ay, sosis ko, noawan na saya at ngay bagam, aguli magkalatan. Supay si kalangaruden ti awan maitultulong na. Si kapay ti adu ti sa una dita. Ay, nawaw. Rumarang Petros eh. Sa dinuman ti papanam si kais ko. Iti ayan tigayam ko. Ay, pangaasim Saan kumaatila papapanam? Tano sumang pati bagyo kat awan ka dito'y balay. Delikado ka. Mayat mo ti panawin. Ay, nawaw. Di ka mabutang? Napiksa ka no ti bagyo asumangpet. Hindi pinapalabas nga aldaw akas na di bagbagam. Katawan mo tinapig sa tudo. Kita the sky is clear mo. Bakit? Adaman siguro plano yung agsyat. Iso nga ipilit mo man ti kayat mo. Anya ko matidakis di takitawan mo trabaho may. Maiparit ti aginom ita. Asino ti mangiparit? Ni Kapitan? Ay na, apo. Isko aya. Pangaasim iskaw, di mo ipilit ti kayat mau. Asidaglaang ti papanan may. Nagpigsa nga rod ti bagyaw, kayat mo ti madisgrasya, Agawid ak madlaang sakbay pumigsa ti tudo na nanang. Ayawan latamok dita. Di lak balapta nanang. Ay nawaw, maiparit mo't laeng ti arak ita. Anya may parid mo nga ibagbagayo. Iso nga rod ti bilin dagiti opisyales. Narigat mo't ano sumangpot ti bagyaw, kat da kayo atangken ulo ti mapanda iris-riskyaw. Kabawilak ti bagik nanang. Kaasila ang dagiti rescuer no kasta. Basta mapana ko. Mayat pa'y mo ti tiyempo. Agawid ak tumutlaang. Sakbay a pumigsa ti tudo na. O, anyat gatangam isko. At apay lakom atubay to maray. Tubay to. Ay na, maiparit ti aginom ita pare isko. Oray talula nga butay maray. Ay nawaw, maiparit nga rod. Agungot ni Kapitan no ipilit yo ti kayat yo. Awan pa'y matudo na Sumangpet nga rod inton rabi Alamat na maray. Talulaang. Oray nayunam ti preso na ano ka. Ay oray anya pa iti bagbagam. Saan ka nga ikan? No imbagada ang maiparit ti uminom iti arak. Agtungpal kayo. Di kay agpatangken no diyo kayat ti maisagma. No di na kahit nga ikan di saan laang. Saan laang mat asikat at da istorna. Pwek! Sino di gimatang bakat? Apa na baykan ka? Niis ko lang kay. Ano ti ginatang na? Tubay ito. Eh nawang, inikam? Saan ata maipari nga rod ti uminom ita? Noon ata delikado bakat. Numamuan ni Kapitan Denta. Sigurado nga agong day jay. Uwin nga rod. At dalat ta dagiti kalugaran tayo asukir. Di da kayat ti paanawa. Intong kwan, isuda man ti birbiru ka nan. Naku nampay. Kaasi dagiti volunteers. Awan ka di pa'y ni iskaw, Rosie, anak kaw. Awan pa'y nga rod, nanang. Sapay nagpig sa titudo na. Agawi daksak bay apumig sa titudo ko na na. Ngabnay, awan mat nga aging gay ka. Sigurado ang nagiinom dagi jay, nanang. Ay, talaga asukir dahi di anak lakayan. Awan denggen na asaw. Maiparit ti arak ko na dala nga rodang. Anya ngayon ti aramiden tayo, nanang. Huray siya, diyak mo anak kaw. No agreporta kan ni Kapitan. Amang ano agungag. Apaya pinalubusan nyo arumwar kat amo yung adda bagyaw. Kunana akadata. Dayjay pa'y ti kunam, nanang. Saan apa anawa dayjay nga isko? Awan denggen na asao. Tatimat kinasokir na't ipakpakat na. Hello, Mari Rosie. Agpatulong kami kumama, Regina. Apay, Mari. Anya tinapasama. Madanagan kami nga rod, mare.
Napigsa ti todo na ngam awan pa'y ni isko ang nagawid. No kasta, intuloy da tinagsyat. Imay dito'y istorpo itay agsapa, kat arak tigat-gatangan na. Idijak inikan, tama iparit kat nga rod, kasta unay ti unget na kanya. Tulungan na kami po, mamare. Ipusyo iti Facebook ti barangay. Ni kapitan ko matitawagan mi, yung pabudong kami, sa abangan no sirkunan da kami. Sigurado amare. Api ngamin api nalubusan nyo arumwar, kunanan to ang. Day tangaro ti pagbudbud ngan mi, mare. Ala, kasaritak nila kay ko. Ta iso ti makisaritak ni kapitan. Wen, mare, agyaman naklaunay. Sige mare, umawag aktukan ka, no kasano? Sino di mawag bakit? Ni Mari Rose lakay. Ape ka na. Mapuppukaw ka nung arod nila kay na. Anya? Saan ka nupay ang nagawid ni isko nga asawa na? Sakit na pigsa ti tudo ken angin na. Ungarod lakay. Amang no adda nakiinuman na dita ah. Gayta ti may bagbaga. Naklakayan da. Hindi da kaya ti paanawa. Nadadaan ka sa mapasama katakwata. Agbirok da iti pabasulon da. Awagam ki din ni kapitan lakay. Amang no adda matindakas ana pasamak iti daydi nga isko. Sino ti parigatin da amang sapul katakwata ngay? Ay na. Jak amang. Imawag ka din ni Gina kan ka anak ko. Awan pa'y ngarod nanang. Ay nawaw. Agsapa manan. Ngam saan pa'y ang nagawid daydi nga isko. Wen ngarod nanang. Kimapsot matan ti todo kan angin na. Tsansaan nakit di ko mati agawid. Ay, ti cellphone na nga di mo maawagan. Out of reach mat nanang. Ay, makapadanag daydi atao. Sa anak to pa yan ang nakaturog idirabi inanang. Huray siya kanakaw. No dimngag ko mga men. No saan ko maarimwar. No saan ko maasukir daydi nga iskaw. Saan ta ko mga agparikot tita. Okay, sige. Paumaya ka. Ne, sa dilo ti papanamlakay. Ada ti rescue may. Ijay, Adda ka no nakita ta amal-mal mas ija karayan bakit? asino? Di da sigurado no sino. Basta adda ka no man. Ay, una yan. Sapay di makil ti karayan ta nagpigsa ti todo idirabi eh. Nagbalasiw siguro. Wan siguro ah. No apay mat ngamin ang nagbalasiw kat amuna adi makil ti karayan. Ag istoryatan to ninton matamtama bakit? Naskin nga grupo ata kung taka sa pulang dak ijan. Sige, agan-an nagkalakay. Da kayo pa'y laang ti makaamo kadagiti apo ko yun nanang. Siya dito ti papanam, Rosay. Ijay ospital nanang. Apay ijay ospital. At da ni isko ijay. Intaray da ka no. Anya, Nasken ang mapanak itamat laang nanang. adda ka di pagluga naman akaw. Awan samot nagbiyahe. Adalugan ti barangay nanang. Makilugan nakpay laang kadakwada. Sige, agrubot ka nga runan. Di ka madanagan, tasyak ti makaambo ka dagiti ubeng. Agyaman naklaunay nanang. Inakon. Ala, agan-anad ka anak ko. Tanay delikado ti agbiyahe ita ta matutudaw. Apayan isko. Sa dino tinapnapanam. Anya ti inararamid mo aya. Yaking gagara bakit? Ay nawaw. Di mo inggagara. Saan? Danda ni malmus ka isko. Kasanuno awan ti nakakita kang ka. Awanen malamlamayan ka kumaita. Napanak ita ente kumparik bakit? Saan nakalagawid idirabi eh. Pwede nakpinalubusan ni Nana Selma. E di mariinga kita agsapa. Napanunod ko ti aglibas. Jak impagarop ang maigalisa ki karayan. Ti kinasukir mo ngamin ti impang pangrunam. Imparit lang nga rudan ni Kapitan ti Arak. Impilit yu pa'y lang tinaginom. Anya nga ita, dandan ni malamayan ka. Sana na maulit bakit? No di mo pa'y baliwan day tang aramid mo. Day ta kinasukir mo ti pakatayam kunak tumal. Magapabanog mo bakit? Asino ti in-rescue yung lakay? Ni pare iskaw. Anya? Danda ni Malmas. Naimbag ko nam atad na nakakita ken kuana. Ay, una yun day ang tao. Ibirbirok na ti pakaisagmakan na. Saan nga rod ang makasarita na saya at itay? Kahit inawagan nyo ni baka na. Well, naday di ospitalan.
Day tatiganaban ti sukir a tao. Di na amukad ti kunada ang maiparit. No agsasaw ngamin, kunamlan asino. Narigat ang maanawa. Barang agnakam mo tagrabe tinapasamakan ko na. Pagyamanan na lata at saan anatuluyan, na hangover siguro. Kumusta tirik nam? Nasaya atan. Nasayatan na lang. Ay, naibagatan na ilasat mo pa'y. Huwag nga rot. Nuad da nga min maibagbagakan ka. Dumngag ka. Di ka agbalin na asukir. Bidot ko dahil dyan, nanang. Talaga abidot mo. Kasta tiganabon ti sukir a tao. Ninanang mo. Dandaniya lang arod matayin. Kastapay lang ti bagana. Si kamot laang tinangibirok iti pakaisagmakam. No imbagada ngamin adi ka mapan, agtungpal ka. Tano ti kinasukir mo ti ipakpakat mo, ay awan na. Ang mga nuday tapay ti pakatayam. Saan na maulit, nanang? Agsingsing po akon. Rumpang laang, pag nakmamday ta, napasamakan ka. Kumusta ka matang baris ikaw? Nasayat akon bari. Kasi na, nakarecover ako ti tinapasama kanyak. Saanin ang nasakit ni Bagbagan? Saanin pari-gari? Kitaan nyo ngamin Nadatimbagan ni Kapitan. Agtungpal kayaw. Tadelikado kag nga raw. Wen bare, last day jaya. Manipod ita. Saan akon ngagbalin asukir. Kasta ti mayang, tapno awan pagsakitan ti ulo ni Kapitan. Isuda ngamin ti kaasay, no kasta tararami din yaw. Kantap no mailisi kayo, ti mabalin apa kay sagmakan niyo. Mabay nakarod ka ni Kapitan pare. Kalpasan din napasamak at awanan terupak ngay saranggo ken kuana. Talaga amat ngamin anak kababayin ti napasamak ka. Sapay la kumaatap pudnaw timbagam asaanan ang maulit ti kasya pasamak kay di biyag mo. Yag mo man ti martilyaw, anak ka. Pangusaran nyo iti martilyo, nanang. Di man lan sa itiri daw tayaw. Bayan yun, taniis ko timang tarimaan, nanang. Ay naanak ka, amang ano sumangpot tumanan ti bagyaw kat di na pa'y tinarimaan. Isko! Isko! Oh, Umay ka pa'y man ditoy. apay ka day? Si kaman timang tarimaan itiri daw, tapno saan ang mabannog ni nanang. Aglisi ka nga ro dito, sa sakot ti mga ramin nanang. Malaman nga raw danak ka. Da kayo matlaang ti makaam mo kadagiti ubing. Pakanan nyo ida no makariing da. Agrubwata ko, tapno makaawid ak adagos. Sa dino ti papana, Mari Rose. Agpalengke ak mare. Ang mga no sumangpet manan ti bagyo, kat awan ti abastumi. Agkuyog ta nga rodan. No kasta, makitsenda ka mat, Marijina? Wan Mare, awan matan ti abastumi. Agawa am nga ro ti agsagana, tagkuyog ta mare. 15 minutes lang, Mare. Mala, sumrag ka pa'y tagkapay ka. Kabayatan ti panangururay mo kanya. Nawaw, kunaklagi din, no sino ti masabat ka? Si kamagam pare iskaw. Mabanak man ito yung tigayim ko pare. Nay, kitaan nyo Ang mga no agiinom kayo manan ijan. Saanin pare? Mapanak la bumulod iti pala. At ang amin masapul ang makanalan ije balay. Aywan mayat day ta. Agsaganan tayo, nukas nga da sumangput akalamidad. Tapno mailisi tayo, iti pakaisagmakan tayo. Pudnulaw na itan ako ng pare-gari. Sigurado nga iparit man ni Kapitan ti Arak. Okay lang pare, may mayat mo lang no iparit na. Adupay ti arapahap ko para iti pamilyak pare. Nasaya at may tanagnagam kan. Nakababayin mo't no siyak manan ti rescue da. Diyak kaya't ama ulit tinapasamak ide pare. Di ka rumuar, Isko? Ay nawaw, awan mo ti papanak bakit? Ang mga no kailiw ti bagim ti arak. Ay nawaw, saan nita bakit? Nagbalbaliw akon. Oho, Pudno ti ipagbakak bakit? May mayatin no dito yaklatan balay. Ang mga no sumangput ti bagyo kat sa anak manin ang makaawid. Delikadon. anya tinaknakan mo? Awan mo bakit? Apay nga raw asimingput ka. Un, ata jakon kahit ti madisgrasya. Ang mga no maulit manin tinapasamak ide. Kat jakon mailasat bakit? Ay, nawaw!
No di mo kaya ti maisagmak, agtungpal ka iti paganurutan ti baranggayo. Agsingsingpet ka, di ka agbalin asukir. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Isagsagot ka na kayo to YouTube channel tayo, Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay. Ay, nawaw! Programa, apakay tampukan, kadagiti agduduma, apasamak, itibiyat. Mang tadrayaw, kan liwliwa, kada kayo, pagganmi adumdumngan. Paglinglingayan, kabayatan tin kay panagtrabaho, ken panagin inana. Ay, nawaw! Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaang nga ipakaammo nga agmay may salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite. Awanen sa Balipay. Ita, sagutan da kayo iti sabali manen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Each day I live, I want to be Nawaw, a day ano naman ang taadda di tarupam si Kansyang. Kita a facial mask. Tagpapintas mo tintin into na ram. Naimbag tarupam tado ti oras mo. Ngam di basura tayong agkaiwara, di mumut ko lang ay basuram. Ay, nasaan nga schedule ti pa nagbabasura ita? Ay, nawang. Huwan ngam isa akong kumamay tapno saan nga agkaiwara. Inton kuan, iwara ti aso dayday. Alawanan, isakog, tapno awanan ti adu asaom. Rumbang laang, saan mo ta mabaling nga oray mo latan kanyak? Di ka agbalin adugyok kung naktumag. Wan ko na lang arudan. Nagadupay lamot asaom dita. Huwan ata mong umak mo tang, masapol nga ibagbagak. Nagtaltal na ak, talaga ang maurnong ti basuran dito'y balay. Nay, tasarming man ang tisangsangwang bakit? Nakaluto ka din. Nakaluto ako, mangan kalatan, numabisin ka. Mamin, ano mo't iti may sangal daw, agsarming ka? Ay, nawang, agraman pa nagsarming ko, isyukan ka. Kita kita basura tayo. Naurnungan. Di basurak inton bigat. Ay, napuaya. Di ka man nagungaditan, isumo lang asyak ti mga ramid. Kastala ka na yung tibagbagam. No kasano ti panangasikasom iti rupam ken bagim. Iso kumamat ati panangasikasom iti balayta. Kat isumo tararamida. Iwaras mo ti matam itaglawlaw mo. Tapno makitam ti kahit ko asawan bakit. Hay, nagadulakit din nga mong, makauray ka mga minan. Naimbaga bigat yun, Ana Estepanya. Gumatangak man itilako yu apans. Anya ako lay ti kayat mo ang siyang. Tay sigot agagatangak anana. Mabit laang ta mga laak. Kasla sa balit ti mudyo ita, anana. Makapasa tumag ngamin. Ay nawaw, anya tinakaasaran nyo, ayan ana. Pinagbalindamot tayo na basuraan ti basuraak dito istor ka. Anya? Kita ka napuno manan. Saan mo't anapuno day tayo di rabi ay. Ayun. No, sino ba't ti awanan bain anang ibasura iti day ta? Asidaglaang may ti basuraan. Awan CCTV yu, ayan ana. Awan nga raw. Ay, awan plano yung agpakabet. Uray kaya may. Awan mo nga raw budget. At tuyon ti pans agagatangaw. At tu'y matibayad ko, nana. Agyaman na ka. Ikanak man iti sako dita duming lakay. Ay na, an-anwam ti sa ako bakit? So katak ti basuraan iya istor. Kasuksuka mo lang ba? Napuno mo nga rodan. Ndiyak amaw no asino ti awanan bain ang nagbasura. Manain? Sigurado akalugaran tayo mulaang. Saan lang anam namin saan akastat inaramid akay. Pagbalinan damot tayo na basuraan ti basuraam di tayo stormo. Dayta nga raw, mamitlo iti makalawas nga dati umay mangala iti basura diti lugar tayaw. Ngum kasado dapay ti mapan mangitulod ijay. Talaga siguro nga dati tatawa kasta bakit?
Mamwakla ang no asino mga aramid iti kasta. Talaga ang makangag kanyak, kunak tumay. Nay, anya tabi nagkat mo anak kasakaw, tata Dumeng. Basura manin Nay, kano kaano lang, edi nagbasura kayo, tata. Ay, pagbalin ng damit nga minin na basuraan ti basuraan iti store ni nanam nga Estepanya. Ay nawaw, asino nga imot, ti mga aramid iti dayta, tata. Rayta si Sanbi nga amaw. Sanla namin sa nakasta tinaramid ta kahit. Sakit awan CCTV yu ijay, tata. Awan nga raw na kaong. Ay saus, masapol nga agpakabit kayon, tata. Saan mo't amabalin nga iji ti pagbasuraan da? Naimbag kumamat no saan nga adaw. Kat numapon no ti basuraan ni nanam. Mapanak tuman iti ayan ni Nana Estepanya inton madamdama. Wala na kong mapankalat ta. Kita lang tanapudo ti ulo na dayday. Hindi pa kalman. Adto yan, tigagatang nga asukar, lilay nakaw. Agyaman naklaunay, Nana. Ayun gayam, nadamag ko nga da nagbasura dito istor mo, Nana. Wan nga raw, kasadot da siguro ti mangitulod iti koleksyon area. Anya nga tano ikatan nyo tasako abasuraan nyo di tarwar, Nana. Awanen pagbasuraan dagiti customer ko ano ikata. O di isarak yulat ta, Nana. Tapno saan apagbasuraan dagiti kalugaran nga awan disiplina na. Aywan anya. No bilang adati umay agmerienda. Siyak tulatan ti mangi basura iti okistikin nanda. Kan plastic ti soft drinks nga inumanda. Aywan, Nana. May mayat pa iti kasta. Tapno saan kamatlaang agparikot. Kastaman nga agpaiso ti aramida. Agyaman naklaunay iti suggestion maulilay. Awan anyaman na, Nana. At dala ko yung itlog, Nana. 12 ti maysa. Manutigatangam ansyang. 5 apiraso na ang Nana. Mabitlaang tamang isuputak. Ay nawaw. Awan mo tanti sa ako abasuraan nyo, Nana. Talagang awanan. Inikat ko, ta isumutan ti pagbasuraan dagiti kalugaran tayaw. Kasano nga no adda ukistiken di wano anya pay dita. Di awan pagbasuraan dagiti customer yaw. Ada maki di diti unag. Itadalaangan kanyak ta siyak ti mangi basura. Ah, May mayat mutlaangan ati kastoy. Saan nga isupay apagsakitan ti ulaw. sa bagay No asino ngamin ti awanan bain amang ibas-basura iti basura da dito istoryo. Day tangaraw. Timot kinasadot da ti pakpakat da. Anya ti masapol yaw. Adda ka din ni Ma'am Ansyang, sir? Nakaturog. Apay ka day. Adda ti parcel na, sir. Ay nawaw. Nag-order ito online. One, sir. Manungay day tateng. 1,675, sir. Nagninamot tayo. No sa anak nga agbidot. Pagpapintas mananday to'y, sir. Mabit lang tari ingag ta asawak. Da kayong tagsarita tawan ta amok di tang order na. Hey, maring ka man dita bakit? Hey, agring ka dita ko na. Itay pa nga aguro-uro di tao. Kita magin ina na tita o Roberto. Apay aya. Adda parcel mo. Ha? Adda ti order mo. Diyak pa inalat na nakangingina mo. Ay, daytan sa ginatang ko apagpapudaw. Gimatang ka man iti pagpapudaw. Una, tapno na pinta sa klata. Ay, aglisi ka man dita, takasaritak ti delivery rider. No apay nga min anaturog ka. Kit amom nga dati may deliver ang order mo. Domeng! Domeng! Umay ka man pa'y lakay! Apay ka di bakal. Umay ka dito yung store, tada iparamid ko kagka. Anya man ay. Ay dawaw, basta umay ka, ta ibagak kang ka. Anya ti paramid mo. Makitkitam, dagi di a basura. Ne, apay na iwara ti basura ti batog tayo. Inwara ti asaw. Panagkunak, kat naggaputi basura, iti bakan ti alutay. Ay nawaw. Asino mo ti awaran bain alang ibati iti basura na dita? Dagi ti dugyot ang nga kalugaran tayo. Sapay inwara ti asaw. Isupay kit di ang masagadan.
Ano sa mun alakay? Masyapol ang madalusan tinaiwara a basura. Ta mga panunutan dagiti lumablabas adugyot tayaw. Sapay naiwaramit iti batog tayaw. Amukon bakay, amukon. Ay nawaw, anya ti ammo blakay. Amukon no asino takin ko iti basura an iwara. Asinaw, Kita daytoy bakay. supot sa mati parcel dayta. Wain bakit? Adda tinagan ken address ang nakasurat dita. Kita agman lakay. Basaem tinagan na. Ansyang Robles. Dayjay gayam nga ansyang timay sa mga warwara iti basura dito lugar tayo. Sakit kanayon ang umatang dayta kanyak. Naglawag ti ebidensya bakit? Saan ang makapaglibak ta adda tinagan ken address na iti dayto asupot? Napintas nga agpaysaw. Ngam dugyot magayam. Umay mo alaan to'y basura. Ne, mayat ti insurat mo Nana Estepania. Wena, tamasuro na kon lilay. Aguray ka. Supot mo ti parcel ni Ansyang daytoy Nana. Wen, basura na magayam tinaibati di tabakan ti aluti nga inwarwara ti aso dito'y batog may. Aywan, Ansyang Robles mo ti nakasurat ditoy Nana. At dapay address na. Saanan ang makapaglibak ta adda tasupot ti parcel na nga ebidensya. Pitsurak man tay pusko iti Facebook ko Nana. Sige laan, awan parikot dita. Una yan dadya a babae. Nakapinpintas, ngam apaw. Una yan, tanagdugyot magayam. Mabiit man laang, Manong Roberto. Apay ka di lili. Ibagam ka ni bakit mo, tamapan na alaan ti basura yaw, iti ayan da Nana Estepania. Basura. Wan, isumot gayam ti may saan natangkan ti ulo na dito'y lugar tayaw. Tila pang ibat-bat yan na iti basura yaw. Nene. Di ka agpabaso lakas ta Adda ebidensya Manong. Mabit lang, tay pakitakin ka. Atoy, Adday ta. Anya? Dayta ti supot ti parcel ni bakit mo. Nakita ni Tata Duming dayta iti basura ana iwara. Naglawag anagan na dayta Manong. Ansyang Robles. Makita pa iti address yaw. Ay, naglukon da dya babae. Ibagam, tamapan nalaan, no di na kayat adag iti opisyal ti barangay, ti mangitulod iti balayaw. Agtugaw ka man, taddan na pati kapag saritaan ta. Amukon ti bagam. Ay nawaw, kasanuan na amuam. Nabasak ti impos dayjay alini. Kahit, anya pa lang urayam ngay. Apay ngamin atila pangibas basura am iti basura tayo. Wan, basol kon. Di ka agungata. Nagpulong da na Estepania kada kapitan, nalpas ka na. Di ka makapaglibak, tada ebidensyada. Adda na inayon asupot ti parcel mo iti basura nga imbati mi jay. No apay mo ngamin nga inayon ko dayjay. Naawan mo ni ti panunot ko. Naa, kasta pa lang ti bagam. Pudno man, talagaan naawan iti panunot ko. Talaga kang mali ti kasi ginaramin mo. Kat no di mo kayat adag iti opisyal ti umay mangitulod kadag iti basura dito balay. Mapan mo alaan ni tayo na Estepania itamad laang. Naala kon ti basura mi. Naimbaglaang ang tawan ni Nana Estepania. Sika magayam dayta ansyang. Unaklakig din no ada umay gumatang. Ay ko na. May kulaang inala ti basura mi. Di mon ulitin ti kasta nga inaramid mo, ta nakababain launay. Wala na. Tunggal umay kagumatang dito store, kat kasla inusinti ka ang makisarsarita kanyak. Tagayam, adamit tayo kalukwan nga aramidam. Pasensya kayon anana. Si madutak laang ngamin. Iso abas ta imbatik latan iti bakan ti alote. Surutan nyo nga men, ti schedule ti panagbabasura. Diyak kaya't maulit maron ti kasta nga inaramid mo. No maulit pa, agreporta kaon ka ni kapitan. Nasayahat mo ta inalamon ti basura yaw manang Ansyang. Awan bibiyang mo, Lili. Naa, saan nga min ati kinadugyaw ti ipakpakat yaw? Ang pakalaing ka man ako nakon. I-delete mo, di impose mo iti Facebook. Ay, saan ko nga i-delete da dya? Tapagadalan dagiti kalugaran tayo nga damot dugdugyot na. I-delete mo, no? Ay nawaw,
Saan mo't ama ba sa tinagan nyo iti dadya a parcel ta in blurred kumad? Nagado ka nga ibagbagamon. I-delete mo kiding. Ay na, urean niya pa iti bagbagam. Saan ko nga i-delete dadya, ay mahalang siyang. Nay, awan mo ti basura da bakit? Imay inala ni Ansyang itay lakay. Nasaya at matay-may na inala. Saanin nga isupay a pampanunutam. Wala, saan nga isupay ang pagsakitan ti ulaw? Binagbaga ak langan itay. Barang agnakam matan ah. Nalabos mo di kas tangar aramidan da. Nakunampay alakay. No dagduma ka turay babakit kinlalakay. Adamo dugdugyo da. Kay sumay. Isuda pa'y kidi tinarigat ang mabagbagaan. Makapa-stress da dya alili. Agpakalaing launay. Basol mo matlaan nga. Ay nawaw, asinot ni asawam aya si Karoberto. Apay aday dya alili pa'y laang matikampiam Awan ti kam kampyak kada kayo adwa. Ti kanyak laang kat mabagbagaan o sino ti kam mali. Di nakikasta-kasta si Karoberto. Makitam talaga. Agpanunod ka kid dita nakababay ti kasingin naramid mo. Di ka agbanin na dugyot ta bakit kamutan. Nagsasaw ka. Oray siya. Mairaman nak iti kasta kinadugyot mo. Anyan tulangan ti panunutin na iti tao. Saan lang kuma at agpapintas ti paglaingam. Alawoy nan. Maudi dayta na. At dalaang manin mangag ko. Talaga sinaan ka. Saan asyak ti babayin mo kunak tumag? Ay nawaw! Di ka agbalin a sakit ti ulo kadagiti kalugaram. Taamangan no daytan tupay ti pakaybabainam. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay.